Do you feel good? Mayat ba ti karariknam, tanakatungtong mo, nangag mo, jay katugtugaw mo, nangag mo ti sitwasyon na, uray pa no ababa nga tiyempo, but then adat ti gundaway nga nangag mo jay boses na. This is what they called in Book of Acts nga fellowship. Kurang laang awan ti panagpipinisi tayo ti tinapay. Awan iti kwa. So, madaydayaw ni Apo Diyos, we have a complete fellowship today. Gaputa, dati pa nagtutungtong, dati pa nagdaydayaw tayo kini Apo, adamot ti pa nagdengeg tayo. Okay, before we proceed, kahit kung i-acknowledge tayo, dagito yung kakabsat, we have 5 VIPs today. Palakpakan tayo ni Apo. Praise the Lord. Ni Laruya, mabalin nga tumakder kayo to be recognized. Sister Laruya, Sister Tricia, Sister Conching, Sister Aida, Sister Conchita Timbreza. Who are they? Ayan da. Ayan. Oh, yan. Ada jeliko de may sa jetuang ay baka nag-CR. Okay? So nga agyaman kami ti kaadayo kakabsat. Iti dito yung church, Pinelful Gospel Ministries International Incorporated under the Assemblies of God. Kat welcome kayo dito yung pamilya. Nawan iti nakakumitan nyo. Kat kayat yung makipamilya, you are welcome. Nya, kan baka dapat tihan nga na-mention tinaganad to yung first time yung imay, ma-welcome kayo. Madaydayaw ni Apo Diyos. Kat ragsakon tayo iti kaada tayo iti dito yung salinong iti pagdaydayawan. Agyaman tayo iti lesson tayo tatay during our de panag-adal tayo dito 16 fundamental truths. It is a part of our discipleship instruction from our doctrine. Tapno iti kasta amin tayo, amon tayo, nga nasaysaya at the foundation iti pamati tayo base ijay saon ni Apo Dios. Agyaman tayo ti kalkalpas nga youth camp, dagiti young people. Thank you Pastor Persian in wife. And dagiti katimyo, dagiti leaders, agyaman kami ti participation nyo. Panagmula daytoy iti biag dagiti next generation. Nagmayat de lesson tayo tatay nga iti elder iti unag iti church kat isuda iti mangkita iti needs dagiti next nga generation. So nga agyaman tayo palakpakan tayo ti biag dagiti elders. Madaydayaw ti Apo, church leaders. Kat daytoy iti napintas, launay kitaan tayo, not just to listen, ay adayot camp da. Idamagan tayo, leader, da kumusta? Ada ba ti usaran nyo? Da kayo kumati, tungtong kadakwada, mayat ba? O kumusta ti usaran nyo nga? Kasi dagiti elders, it is their duty also nga kitaan dagiti next generation how nga i-fulfill damot da jay mangtulong iti spiritual life da. So nga kasjay po, hantayo nga agtatal na nga bahala da. Tapno mabawasan ti panpanunutan. So nga da jay agtrabaho tayo amin. So madaydayaw ni Apo, idi kitkitaan mikot andamot iman nga agrudo ti danom. So nga in parilis ko ni treasurer tayo jay nababati nga 1/4 from mission fund. Kaputa need nga da tayo as a church maki-participate tayo. Aside from the individual nga givings you, kat adati counterpart tayo, no, adati kakastoy nga big event, lalo no young people kon children, tumulong tayo iti expenses. Dakat agyaman kami ti participation iti tunggal maysa. Ayan, so that is why ni Apo kot binbindisyon na iti biag ti tunggal maysa. Kada tayo iti pigsaken iti salunat, ken iti na materyalan nga banag. So, debisita tayo nga kunak nga adakan niya tayo kat inmay da nga agpaiso tatay. Kat tigagara da to pray for Pastor Jan. Kat pinmanaw dan. Kunak no maki-join na kanya tayo tapno iti kasta kat sumaudamat ng kasyay. DS iti Ligaspi. Ijay kakabsat tayo iti bangir nga iji. Kabsat tayo tayo nga nga na isina. Nit kakabsat tayo dagijay. Madaydayaw ti Apo. Yeah, so iti dajay nga iumay da, we are so blessed nga nagimula da iti prayer for Pastor John's recovery. De iti
Day gayam iti purpose da. Kat ni Apo iti mapadayawan. Dawatok nga iti dito yung gundaway. Luktan tayo ti Biblia tayo. Dito yung Book of Acts, chapter 4, iti verse 23, hingga na iti 31. And to those nga hanga makaawat iti Ilocano, maki-flash iti PowerPoint ko ditakit. Tapno basaan da izay ni J version no aday ti Bible yo dita iso iti basaan yo ket basak dito Ilocano kay kastoy kunana apaman anawayawayaan da Pedro ken Juan nagsublida iti ayan dagiti kakadwada impadamag da ti kinuna dagiti panguluan a papadi ken dagiti panglakayan idi manggegda daytoy nagmaymaysada a nagkararag iti Dios kinunada o Apo anamarswa iti langit ken daga iti taaw ken dagiti amin nga adda kadakwada. Sika tinagsao babaen ti Espiritu Santo ang nagtignay ken ni David nga adipon mo ken kapuunan mi idi kinunana apay akas taunay ti pungtot dagiti hintil. Apay ang nagpanggep dagiti tattao iti awan serserbina. Nagsagana ang makigubat dagiti ari ditoy daga. Naguurnong dagiti agtuturay, abumusor iti Apo, a Dios ken iti Kristo na. Awan dua-dua akasta tinapasamak. Nagtataripnong da Herodes, ken ni Poncio Pilato, agraman dagiti hintel, ken dagiti Israelita, iti daytoy a syudad. Nagplano da iti maibusor ken ni Jesus, a nasantuan nga adipon mo, isu a dinutukam a Kristo. Nagmimiting da mangipatungpal iti amin a maaramid nga inkeddeng mo. Idin babaan iti panakabalin ken pagayatam. Ita Apo denggem dagiti pamutbuteng da. Tulungan na kami nga adipon mo amang ipakaam mo as ituturod iti mensahim. Babaan iti panang paimbag mo kadagiti masakit ken panangaramid mo kadagiti milagro iti naga ni Jesus ana santuan nga adipon mo. Nagunggun ti balay a naguumungan da kalpasan ti panagkararag da napnuda iti amin iti Espiritu Santo. Ket situturod da anang iwaragawag iti sao iti Dios. Amami nga nasantuan ti deto nga gundaway. O Lord God, your words nga denggen mi tatanga agsapa, it brings change, healing, encouragement, comfort, strength, courage, boldness, kadagiti so amin nga mangawat iti saom Apo. O Lord God, adadtoy nga naibasa, gatawatak Apo Dios iti panagtultuloy, iti panakabalin ti Espiritu Santo nga agministro iti every individual. O Lord God, this is the day that you have made. This is the day, O God, nga agfi-fellowship dagiti believers. Tapno iti kasta agpipinapigsada, agpipinabilag da. Apo tapno, O Dios, mabalin mi nga aramiden, dayjay bilin mo kada kami. Apo tulungam dito inalupoy nga adipon mo. Ti kinasirib nga agtawd kin kabigbigak. Nga iso Apo, iti mabalin ko nga aramiden that will encourage your people. Father God, i-commit mi dito nga nabati nga oras. Apo nga panakaikasabadag iti sasom. Aging gana nga malpas da ito'y Apo. Lord God, I pray that you are going to meet every single needs. Sabtem dagiti amin nga masapsapol dagito'y dangan anak mo Apo. Kairamanan mi am amin. Manipod ti ubing agtutubo kon nataengan padapadaan na kami. Lord, this is my prayer as your servant. In Jesus' name, amen and amen. Praise God. Sakbay nga malipatak, adati in-send ko nga announcement GC tayo nga we are invited, Piniel family, we are invited EPTS to join the revival night. Kat free diay awan iti registration. Kat I encourage you, amin kayo, mabalin nga agtutulag kayo tapno mapan kayo kat agatindar kayo. And I'm sure nga malpas ta jay nga kat ada iti naidumduma nga aramidon iti Apo iti tunggal maysa. No apay nga masapul nga ag-exert iti effort kasi gamin ti panagserbi. While da kami mat nga ikat ag-attend kami iti Synergy, iti World Trade, grubat kami into no Tuesday iti morning. I planned nga haan nga mapanen.
nagibabada iti memo nga puta basit dagiti makitkita dang agattend nagibabada da iti memo nga amin nga license nga ikat masapul nga join. So kapilitan nga mapan kami. So nga da jepo kakabsat from no amin no aduk lakot di iti agtarigagay. Hali lang nga tatarigagayan talaga nga mapang kayo. Uray no awan ti midweek service tayo jay, ang kayo agsakdo ijay. Madaydayaw ti Apo. So the jet announcement ko, in may kadwa, just after our lunch, ngay kat go tayo ijay ni Ambarakaw, dagiti makaumay, mabalin kayo latang nga umay. Kitaan nyo no, coordinate yo kadaga Sister Ginia tapno amo tayo. Okay? Damagaman na takabay mo, ito ang tanong. Fully charged ka ba? Or palubat na. Anya ti sitwasyon tayo. So nga, adade Zenia, sharing tayo tatay, kumusta tayo this week? Mano kada tayo, itinakapadpadas jay na drain. Thank you, adapadpada ka. Na drain, pero still desiring. Amen. Maraydayo ti Apo. Maupupay ngam pursigi dulata tirik nana. Praise the Lord. Marigrigatan nga umadang pero ipapapati na lata. Mapurpersecute ngam habang mapurpersecute habang natites ang kanyang pananampalataya adaji kararik na nga tumatapang na siya. Tumurturod isuna. Okay? So this is our theme this morning, fully charged disciples. Na full charge nga disipulo. Kaputa itinapalpalabas, we are empowered by the Lord. Napapabilag tayo, kat di pa nakapapabilag tayo habang mapanti aldaw. Siyempre mausar na biyag tayo, niya agsirsirbi tayo kiniapo kat mabalin nga, mabawasan da jay pigsa tayo. But praise God, into no malublubatan, there's more. Madaydayaw ni Apo, isaksak manen, continuous connected to Jesus. Tapnuhan tayo ngayon nga agtuloy nga madrain. So iti dito yung chapter kakabsat, iti last Sunday I preached about the empowered disciples. Mot iti anniversary da, nga mahan nga dito iti text ko. Kat madaydayaw ni Apo Dios, dito'y iti masapol nga maawatan tayo as believers in the Lord. We are not just here to receive empowerment. Hindi lang tayo pumupunta sa church para tayo ay ma-encourage, para tayo ay lumakas, but there is a purpose behind that at dati dapat nga amun tayo no apay why the Lord is empowering His people. This should be clear sa lahat ng mga believers. So in the book of Acts chapter 2, chapter 3, in the chapter 2, that is the chapter nga sarita na ija, the outpouring of the Holy Spirit that Jesus Christ promised to all the believers. Kat idi na ibuyat na di pa nakabalin ti Espiritu Santo. All those believers who waited patiently, na pabilog da, they received the power from the Lord. They were all baptized with the power of the Holy Spirit. Na pabilog da nga kasta. And then, habang nga isuda kat ongoing da, in-enjoyin da ti presensya ti Apo, there are people, Gentiles, dagita Jews, dagita da some Israelites, nga hanga naki-join iti dadji nga gathering dagiti believer. They are asking why. Apay nga alas 9, apay anya ti mapaspasamak kadagita. Nabarbartok dan samot. Peter, who are empowered, came out from the temple. Rimwar kat kunana haan kami nga nabartok. He introduced the power of the Holy Spirit. Idi kastayin kasabana iti gapo, in kasabana jay maipapan iti pan na kaisalakan, repent and be baptized. And then dagiti tattao dinungugda da jay saon ni Peter. And then nainayon da nga namati, nanayunan da jay believer nga 120 believers. Nanayunan da kat inmado dagiti namati. So habang nagi-enjoy sila sa pagpupuri sa Panginoon, Manong Manuel, pakiun man, jay kwa tayo, jay electric fan. Nagpudot dito yung sangon.
Habang nga ag-enjoy da, ijay presensya iti Apo, ikat adu dagiti papanguluan, nga haanda nga kayat da jay napasamak, lalalo iti time nga mapanda Peter kani John iti templo, ada ijay iti agpalpalimos. Sino nakakita ti agpalpalimos? Adu dita, overpass. Nakakita da jay agpalpalimos nga everyday ada ijay. And then, in masidog ni Peter kani John, dito yung lame, nag-i-expect na may ibibigay sila Peter and John. Dagiti Sunday school students, amo da daytoy. Nag-i-expect da jay lame, da jay pilay, nga ay adda iti itod na daytoy. Ngam habang nga umas asidog da Peter kani John, na amuan na rikna na daytoy na discern ni Peter, da jay panunutan daytoy nga beggar. Kat in masidag ni Peter kani John kunana, silver and gold have I none. Ngam ti adda kanyak, isuti itod ko. Itinaga na Jesus, tumakder ka kat magnaka. Kat daytoy pilay, nakapagna madaydayaw ti Apo. Palakpakan tayo ni Apo Dios. Still the miracles of God. Kat mapaspasamak kadagitoy da nga panawan, ijay sabali nga lugar. Bakit kaya wala na tayong nakikita ngayon? Okay? So dagitoy da nga papungulwan nga nang ammo nga da jay pilay ket naagasan. Tadaytoy pilay naglaglag to na panainayon kadagay believers, in the believers who gathered in may ditoy sangwanan, kumbaga in may ditoy sangwanan jay pilay aglaglag to nga kasta ket the believers who are there recognize dayto nga lalaki nga isuna, da jay kanayon nga da jay igid, da jay city gate, ada jay ayan iti gate nga agpalpalimos. And the believers recognize the power of God. Nakita da jay bilog iti Apo. And then they continued to praise God. Intultuloy dahi tinagdaydayaw kini Apo. Everyday sanda nga mauma. Everyday mapandang agkarkararag. While dagijeda nga ari, dagijeda nga leaders iti gobyerno makakaungot da. That is the reason why tiniliw da ni Pedro kon ni John in kulong da nga kasta. Kat amoyon tinapasamak idi adada iji kulungan kung idi talyado do jayan. Kat naamuan dagiti believers no anya ti inarami dagitoy da nga papanguluan kanda Peter ken ni John. Haan nga limaban dagiti believers, handapan in darom isuda, ngam ti inarami da what they did is, inmasugda kini Apo Dios. So these believers, dagitoy da nga believers, apay nga kinaya da, nga sinango da ito nga sitwasyon, itibiyag da, it is because they are fully charged with the power of the Holy Spirit. Okay, so, number one nga points nga kayat ko nga i-share iti dito nga agsapa. Isu ditoy. Fully charged disciples encourage others to sincerely lift their voices in a wonderful harmony in prayer. Dagiti napabilag, dagitoy da nga fully charged nga believers, napabilag umapoy ti pamati na nga believers, isuda da jimang encourage nga si pupuso kan si pupudno tapno amin nga namati day boses da jay amin da ngay ket umasog da kini Apo Dios nga adda ti panagkaykaysa. Encourage others to sincerely lift their voices. Baga tayo man, hallelujah! Hallelujah! Oh, kasta ba ti kaya tayo? Yeah? Sincerely lift their voices in a wonderful harmony in prayer. Shall we pray together? Let us pray nga ni Apo isuti agtignay ti biag dagiti tattao that people will come to know the Lord. Go! Hallelujah! We praise and honor you, Lord God. Thank you, Jesus, for who you are. Amin tayo, kararag tayo. Thank you, God. We are not just a listener. Ngam Apo Dios, we need, Lord God, nga aramidon. I-apply mi dahito nga saom, Apo Dios, nga mangmangagan mi. Apo kas inarami dagiti believers in the book of Acts. That they prayed together.
They lift their voices in harmony, in prayer. Nagkaykaysada nga nagkararag. Apo iti dayto gundaway as your people. Lord, this is our hearts. This is your heart, O God. Pusom tarigagay mo, Apo. Iti pan nakaisalakan, dagiti tattaom. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Kunak nga agkaysa tayong agkararag ng tutungangan udom. So this should be. So nga masapol ya. Bagam takaabay mo, masapol ti makipagmaymaysa. Ayan. This is our duty as a believer. Encourage if you are fully disciple, fully charged. Ngam no nalulubat ka, narigat. Kat anya nga iti aramidom no nalubat ka, go to God. Umay ka kini Apo. Mapan kay di kabsat mo nga makita mga nabilag, and then kunam, please pray for me. Let us be open to one another. Amen. Damagaman ta kaabay mo, need mo ba ti prayer ko? Mabasamasapol mo ba ti kabsat mo? So, dagito iti inarami, dagiti believers. Nya, iti book of Acts, chapter 4, verse 24, basahan tayo. When they heard this, idinangag na da pasamak da Peter ka ni John. Agsipot kayo, adati basta ada ibagak nga aramidon tayo, we should do it. Dagitoy da, when they heard this, they raised their voices together in prayer to God. Isu nga dagitoy da nga believers who are fully charged, idi na nangag da nga ay naibalod da Peter ka ni John. Nag-report da dyan nga kastoy tinangyari kadakwada. Nagmaymaysa dagiti amin nga namati. Kat anya ti inarami da, amin da, in iubkas da ti boses da, nagkararag da iti kastalaunay, in masug da kini Apo Dios. Da ito'y ti kararag da. Sovereign Lord, they said, you made the heavens in the earth, in the sea, in everything in them, ituloy yun to. At dati kararag da gito'y da nga believers. Kat ti kararag da, tinilaon ti prayer da, saan kumanga ma-stop da di pa nakaikasabati sa uti Apo. We've learned da di mission tatay. Mission in ministry. Anya ti aramidan dagiti believers. So nga pudno, ito'y unag iti church. We as your pastor, we give instruction. We train others. We trained you. So nga dito iti duty mi, i-train da kayo. And then, dito nga panagagather tayo, matrain tayo, kot nurumwar tayo, kuma i-apply tayo, madaydayo ti Diyos. Jay different gifts, dagay sagot nga adda iti tunggal may sakada tayo, i-contribute tayo i-J church, tapno makumpleto. And then, dito'y naduma-duma nga mabalin tayo nga aramidon, ti pinaka-point dito'y, ti target tayo dito'y, ma-preach ti gospel. So nga encourage all the worship team, hindi lang kayo nagli-lead ng worship. You are a part of the soul-winning ministry. Pasot kayo dito. Oreda kayong ushers. San lang nga greeter. Han lang nga para kablaaw. But you are a part. No aneti sagot mo. Dije sagot mo nga daytangay kat mai-contribute and din ti point mo dita at dati maisalakan nga tao. So dahito iti inarami dagiti believers. They encourage others. Dagiti napnuan, napapabilog, di kunad ni Doc June, the last Saturday, to those who attended the women's conference ng Ngugyo, saan lang nga tumba-tumba ministry. That means, saan lang gaputan na ikararag akot na tumbaka akot nagsaukat sa baling nga pagsasao, tama na yon. Why God is empowering the church, tapnurumwarda nga adati boldness da to share their testimonies. Saan nga, hoy, naawat ko di baptism. Kat palalo, nagmayat, hanggang sa nagmayat lang ti maibagbagam. You cannot even express when you explain no anya dadzay. Yeah. So this is one thing that iti may sa nga banag nga masapul nga klaro kumakanya tayo nga namati daytoy. So nga we are doing mission.
agmismisyon tayo, agaw outreach tayo. Kat ibagak da ito'y no adapay kanyayo kakabsat. Iti kakabagyan yo kadagiti kabangibang nga barangay nga amoyo awan unay iti church ijay. Like for example, dita Sablan, dita Marcos Highway, dita Nagilian nga part. I-connect yo, tapnoon tayo, bisitaan isuda. This is our mission. Hangagin enjoy tayo lang as a church. Makakaungot kayo sa nga. Encourage others to sincerely lift their voices in a wonderful harmony. In even iti dito nga unag ti church, our duty, adati pagrubungam dita kaababay mo. Keep on encouraging him, her, to fulfill the assignment na. What is your assignment? Dito ti assignment ko, nga mangmangtod. In your point is, mangtod ka, tapno mausar ti mission, and then ma-reach out, dagiti daddo mga lugar. Mangtod ka, han nga, oy, piyada kita umawawat. No. Every piso, anyaman nga amount, dayta, baintiman, dayta. No. Amoyo, the Lord will bless those who will give according to the condition of your heart. If you give your tithes in offerings, nga sabali jeriknam, the Lord will not bless you. The Lord will bless you. Noon yaman ti inarami deta imam, nga dahi pusom kot umisu iti imatang ni Apo Dios. Next, ag-move tayo dito yung second. Number 2, a fully charged disciples. Tinapnapnuan, napunpunuan nga disipulo ni Kristo, nga pasurot ni Kristo, engage others to speak God's word with boldness. I-engage na, tumulong ka. Hangka nga tumulong nga mangiadayo, but you help others, and then you connect it, i-connectam, kat matulungan na di tao, nga maawatan na di purpose na itibiyag na. Apay nga haan ka nga mapamapan jay langit. Adati purpose ni Apo. There was one time this week, agungungot ni Pastor Jan, makita mi, adati kayat nga aramid, nga mahan na maaramid. Kayat natirumwar, nga mahan nga makarwar. Every time nga agpakadak, mariknak nga, ada iti something nga deep in him nga, kayat nati makiumay. Kat, niya ti aramidan tayo, kakabsat. No adada ito'y nga karirik na. We need to see to it. Nga dadya amin nga moves tayo, iti panagbiag tayo iti Apo. Amom nga adati purpose mo iti biag. The reason why. So nga idikuan ko na, nasasaya aton nga matayak kasi iti expression na. Kumukunak, Pastor Jan, iso nga handa ka pa'y nga inala ka ni Apo Diyos. Ured no adno de kaababay mo kot ibagabaga na nga pa'y nga dakpay lang natay no kuna na bagaam. So nga handa ka pa'y nga inala ni Apo Diyos. Ado pa'y assignment mo nga han mo nga inlupas. Kasi iti encourage tayo kadagay mga ibaga, matayak lang nun. Tahan mo pa'y nga nilpas da di assignment mo. And all of us, apay nga hang kapay nga natay idi. Na mabalin nga adu dagiti aksidente nga na-encounter mo iti biyag mo. But why until now you are still living? It is because titunggal maysa nga namati at dapay day pakausaran ti biyag mo. Ada pakausaran da tabiyag mo, madaydayaw ti Apo. We are not just hantayo nga dekorasyon dito yung rabaw ti daga. Hantayo lang nga dekorasyon. Ito'y ayan ti barangay nga ayan tayo, but God has a purpose. Kat masapol nga maatungpal dayta. So, fully engaged disciples, fully charged disciples, napnapnuan, napagpabilag, engage others to speak God's word with boldness. I-train namat dagiti daddo mga agsao, isuna with boldness. Hanga mababain. There's a process. So ngagyaman tayo iti proseso because dahito nga proseso, matrain tayo how ngagtakder tayo iti sangwanan dagiti adu nga tattao. And we will speak the word of God clearly.
Ag testimony ka man, i-share mo man ti biyag mo. I-share mo man ti life story mo. Mabaling na damagam na takabay mo, jak amuya, nukas anok nga irugi. Adi irugim jay po una. Di ba? Okay, engage others to speak God's word with boldness. Acts chapter 4 verse 29. Dahito iti prayer, dagiti fully charged nga believers in the book of Acts. Kunana, now Lord, consider their threats and enable your servants to speak your word with great boldness. Kaya nga sabi ko kanina, sila ay napopersecute, sila ay matulturture da di sao dagiti da nga leaders palalo ti pa nakapersecute da, but they are becoming stronger. Nasusubok ang kanilang pananampalataya, pero sila ay lumalakas. Mapadpadas ti pamati da, ngam pumigpigsada, madaydayaw ti Apo. Ureno adu ti pagdaanan tayo, ay taliyo kakabsat amin tayo, adu pagdadaanan tayo. Mabit nga pagpagnaam, simintado. Rough road, tinaduma. Whatever situations, dakil man dayta. So ano minsan tagpanpanonotak, ay pwede to'y, agaw-awir, aksto-kastoy, bilbilangak. But kunak, baka adapay ti mas malala ngumsyak. Baka adapay ti grab-grabe ngumsyak. Kat saan ko ako naan nga, sakti ka, niya dito yan, sakti ka dadakalan ti problema na, no. Naduma ti sitwasyon tayo. And we need to exercise the panagtalak tayo kani Apo Diyos. We need to see to it, niya, nga kunati kararag dagitoy da nga believers, whatever nga mangyari iti biyag tayo, whatever nga mangyari iti biyag da, dagitoy da nga leaders garod papanguluan, kat padasen da nga pa-stop da Peter kanidyan, nga may kasabati sa uti Apo, because what they know, dagitoy da nga government officials, ti amuda kamali da ibagbagan da Pedro. Kanidyan, even ni Saul idi, ni Saul nga persecutor, he is so loyal, iji trabaho na nga agper-persecute. Kumitad isuna jer aramido na, tati amuna jer aramido na usto. Until the Lord Jesus Christ meet him in the way to Damascus. Na-encounter na ti Apo, and then change in my itibiyag na, madaydayo ni Apo Dios. Saan ko amuno, kas ano yumot nga na-encounter ni Lord itibiyag yo. But I encourage you, whatever situation, trials, winonyaman nga challenge mo itibiyag, nya, I encourage you to continue nga ibagam DJ testimony nga adan itibilag na, madaydayo ni Apo. Nya, so, kunati prayer that enable your servants to speak your word with great boldness. So nga no ikararag mo data kaabay mo, Lord, enable him to speak her testimony with boldness. Pwedeng pakideclare mo, takaabay mo, ang kay babain. Bayat nga i-exercise to ti panagsaot tayo. Not just to listen, but we need to express it in our mouth. Maraydayaw ti Apo, enable your servants to speak your word with great boldness nga saan tayo nga mababain. Ngam we are proud, uray no umay iti pagsubok iti biyag tayo, because fully charged believers, uray no matesting iti faith na agkutkuti pay laeng. Madaydayaw ti Apo. Number 3, a fully charged disciples, they are strong and courageous. Nabanggit kun. They are strong and courageous in the midst of trials. Acts chapter 4 verse 29, the same kunana, now Lord, consider their threats and enable your servant to speak your word with great boldness. Verse 30, stretch out your hands. Apo Dios, yung nat mo kadiday taman nakabalin nga imam. Kat dagiti signs, wonders, and miracles. Makita ko ma dito nga tao, nga sikatipudno nga Dios. Do you remember dito nga lame man, dito nga agparpalimos iti sangwanan iti gate
Jay City Gate, kanayon nga lablabsan dagiti believers. Mabalin nga, nangnangtod dati palimos. In one day, dagito'y da nga tattao nga, waiting for help. Mabalin nga ti ibagbaga na dito'y tatang gundaway kanya tayo. Those people nga awan ni Kristo iti biyagda. They are waiting for you. Every day, dito'y nga agpalpalimos. Si uuray iti tulong manipod kadagiti tattao nga lumabas. And here comes Peter and John, who was fully charged with the power of the Holy Spirit. Limabas da, and dito nga beggar, he is expecting something from Peter and John. Mabalin nga, ay, adati dakkel nga itod na dito ya. Ngam kuna ni Pedro, silver and gold have I none, but what I gave is daytoy. Itinagan ni Jesus, in the name of Jesus Christ, stand up and walk. They shared that the power of God is there. In bingay da, in proclaim da, because every time we mention the name Jesus, miracles happens. Iti gundaway nga saritaan tayo tinagan nga Jesus. Ada ti panakabalin na nga mang pabilag, ada panakabalin na nga mang balbaliw, ada panakabalin na nga mang wayawaya kadagiti nababalod, ada ti panakabalin na nga mang pakawan kadagiti anyaman nga nagbasulan iti tao when we use His name, sweet Jesus. He has the one who forgave us. They shared the power of God. Kat idi nga naglagto da ito nga pilay na pan si murot iti templo, palalo ti lagto na, and the believers watch Him. Binuya dati kabibiyag na binuya da how the Word of God nagmanifest iti biyag na dito. When Peter and John mentioned that name Jesus, it didn't mention that tinaga na Jesus. Rise up and walk in the name of Jesus. Timakdor da ito'y pilay. Dagito'y da nga believers, lalo da nga na-empower. Dagito'y da nga namati, lalo da nga bimilog iti panagserbi da kini Apo. Kat awan, ti siya sinuman nga mang-stop kadakwada. They continued to pray. Ure no adu ti persecution nga dumdumtang iti biagda. Ure no isu ti nakatkatayan dagiti paset ti pamilyada, nakatayan dagiti anak da. They keep on holding their faith in Jesus. Madaydayaw iti Apo. Kunada, stretch out your hand to heal and perform signs and wonders through the name of your holy servant Jesus. No, iti church ni Apo will not stop praying. No, agkararag tayo am amin nga adan ti panagkaykaysa. The miracles, signs, wonders will continue to manifest. But sad to say, ang daming mga churches ngayon na humina sa pananalangin because of their attachment sa mundo. Adu dagiti busy nga Kristiyano nga ang kuamon niya ti pagbisbisian da. If we are busy doing things, we can be busy doing things for God. Praying, united in prayer, panagmaymaysay ti panagkarkararag, it will bring miracles kadagiti amin nga suli iti lubong when we pray. Agasem ti prayer dagitoy da nga namati. They are fully charged. They are not just enjoying the presence of God. Ngam daytoy tinilaon ti kararag da. O Dios, yun nat mo day taman nakabalin nga imam. Stretch out your hand to heal and perform signs. Do you still need to see the signs, wonders, and miracles? Church, adu dagiti tattao nga kayat da nga makita ti milagro.
And the Lord will not come down. Saan nga isunat ti umay? Ngam sika. God can use us all to perform His miracles. Gaputa si tayo ti mouthpiece na, sika ti panakaima na to reach out those people who are waiting patiently for the word. Maraydayaw iti Diyos. Verse 31. After they prayed, kalpasan na nga nagkararagda, the place where they were meeting was shaken. Nagungun da jay building nga nagyayanan dagiti believers. Saan nga gaputa? Basit ti postina? Saan nga gaputa? Nalukay wino simply. But it is the power of the Holy Spirit. When the church, intunod iti iglesia ti Apo agmay may sadang agkararag, ti panakabalin ti Apo bumaba. And that is the confirmation that God answered iti kararag tayo. Kan kastamot ti inaramid na iti daytoy nga verse. After they prayed, kalpasan na nga nagkararag da, da di lugar nga ayan da, nagmimitingan da, nagungun. And they were all filled with the power, filled with the Holy Spirit, and spoke the word of God boldly. Isuga po na, ngayon tuno agkararag tayo, kutkunoon tayo, Apo, baot isaranak itipan na kabalin ti Espiritu Santo. Saan nga tapno iti kastakat adati, joy mula nga agserbi kini Apo. But umay da ito'y nga panakabalin for a purpose, tapno sika, maikatibain mo, kat bold ka nga mangibaga, naturod ka nga mangibaga, ti kinapudno, nga ni Jesus, Diyos, ni Jesus mangisalakan, ni Jesus mamakawan, kadagiti amin nga basbasol. That is the purpose. Why? Nga nabauti saran kay ti padakabalin ti Espiritu Santo, because ti boldness, di turod nga maadakin ka into na awatom daytoy. Na idumduma. Ikatuna iti maskara. Nga di maskara di ngay nakakabil di tarupam di bain. Itod na iti boldness kin ka to speak what is right. In my conclusion, Acts chapter 8, verse 1 and 4. Kabayatan iti panagtultuloy dagitoy da nga believers, they are persistent, napudnuda, napapati dalata, uren wanya kas talaunay iti trials da kas talaunay iti panakauyaw da nga kasta. Ultimatum, iti Jerusalem imay iti panakariribok, gaputa addaon ni Saul, the great persecutor of a Christian, sinmangpet iti Jerusalem. Adu dagiti natay nga believers indi haanda nga inlibak iti panagserbi da kini Apo. In papati dalata nga in declare nga na Jesus isu iti Dios da. In papati dalata nga in baga ni Apo Jesus mangisalakan. Ito'y chapter 8 iti book of Acts. In mayan iti dakkel nga persecution. Nagulo amin, nawara-wara dagiti namati, nagwara-wara, napanda tinaduma-duma nga lugar. But the purpose is, no apay nga because intuloy dalata, because they are fully charged. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, na witness anda ti milagro, madaydayaw ti Apo, mano dito'y tinaka-witness ti milagro. Na witness anda, nakita day jibiyag da di kinapudno iti Diyos. Kat dito verse 1, basahan tayo, kunana iti Acts chapter 8, verse 1 and 4. On that day, a great persecution broke out against the church in Jerusalem. In all except the apostles were scattered throughout Judea and Samaria. Except the apostles. So dagiti amin nga namati, amin nga membro, iti uneg iti iglesia. Gapo iti daytoy nga persecution nagsisinada. Ket idi nga nagsisinada napanda kadagiti na duma-duma mga lugar. Malagip ko iti bakon ditoy ilin da Pastor Jan. Nakukulong deta.
Dagiti nakaumumay nakita yo nga na-surround iti dadakkel nga bantay. So no malagi pud istorya ni Pastor Jan edi kunana kanono ijela ang tilubong. Ket kaslangan no adati kalub kumakat kakalub da ijay nakalubanan ti bago. But then dagijeda nga solido nga namati ijay nga ili. Idi nga rimwarda nga kasta, di madakkel da, nagyang people da, nakiasaw dat na duma-duma nga lugar. No dita nga banda, amin nga papanam nga church, adu iti tagabago nga believers. Adu ti tagabakon. All churches dito'y Trinidad, including dito'y Baguio, addang adda ti tagabakon. Because dagiti namati izay, di keep on praying, adadta ni Lula nga konstansya, ni Lula ni Pastor is Lula. Nga may sa kaunaan nga namati ijay ili nga bago. Isuna tinagparparintumo nga nagkarkararag. Isuga po nakakabsat. Dahito nga family, Pinyel family, ma-raise up dagiti adipon ti Apo. And your effort, adults, sa ampulos nga malipatan. Naka-record dita, ijay pakaistoryan, iti Pinyel family, iti imatang ti Apo. That you, lalaki kan babae nga natataengan, nagdakkel iti counterpart you. Kadagiti ma-raise up nga missionaries, ma-raise up nga pastors, ma-raise up nga evangelist, ma-raise up nga adadipon iti Apo, teachers who will teach the Word of God. Are you happy? Nga kunanto dagiti maisalakan kadagiti dadu mga lugar. Thank you for the family of Pinyel. Spiritual family ti Pinyel, who invest their time, their money, their effort para kadagiti next generation. Da kayo nga next generation, you must be encouraged. Encourage nyo ti bagbagyo. Ngayon kayo nga kasta, bagam takabay mo, hangka nga sumalaso. Hangka nga umiso-iso. You need to explore. Kahit nga sawhang agad yung explore nga hayang kaglaklakwat siya, no. You need to see, discobrem, no, anya ti pangusaran ti Apo, di tabiyag mo. Ubing ka man, uray si ka nga ubing ada usar mo. Hama kung kuna nga awan. Tano awan ti usar tayo, natay tayo kuman idin. Iso nga adahamin ti kausaran tayo, madaydayaw ti Apo. On that day, a great persecution broke out against the church in Jerusalem. And all except the apostles were scattered throughout Judea and Samaria. All the people of Pinyel, dagiti next generation, na iwaras da, na panda iti abroad, na pandat na dumadum mga suli iti lubong, and they preach the word of God. Hallelujah. Godly men buried Stephen. Idi nga in mayan the time nga ni Stephen na persecute aging gana nga natay. And the believers mourned him deeply. But Saul began to destroy the church. Idi ni Saul, itultuloy nalata nga i-persecute, tadaulan ti iglesia. Saul going from house to house, he dragged off both men and women and put them in prison. Kastoy kagrabe ni Saul. Bininsa-binsana dagiti balbalay nga napan ket dagiti amin nga babae ken lalaki inpan na iti pagbaludan because that is the order. But still the believers, verse 4, those who had been scattered, dagijeda nga naiwaras, dagijeda nga nawarawara nga Kristyano, they preached the word wherever they went. Glory to God. It is because they witnessed the power of God. If you witness the power of God in you, don't stop sharing your testimonies. Hamo nga isardeng nga ibingay ti testimonyom. Jay ka-workmate mo or urayan da ka nga agsao ka. Sakbay nga matay. Mamati kini Apo Jesus. Jay classmate mo, jay friends mo, young people. Han nga parparna nga in kadwada katang ka nakikadwa lang. But you need to discover anya ti assignment ko ditoy. Agkararag ka kini Lord. Ask the Lord, Lord, ano ba ang gusto mong gawin ko sa aking kaibigan? Lord, bigyan mo ako ng kaalaman. Bigyan mo ako ng wisdom. How I can share my testimony sa kaibigan ko. Mahal mo ba ang kaibigan mo?
Kung mahal mo ang kaibigan mo, ito ang tunay na pagmamahal. Hamo nga itulok isuna nga matnag iti ima iti apo. Hamo nga itulok nga mapan ijay impyerno. No di kat aramidem jay best mo, tapno deta friend mo kat maiayos ti biyag na kiniapo Dios. Glory to His name. Those who had been scattered preached the word wherever they went. Fully charged believers. No umay kanya tayo ti panagkapoy, umay kanya tayo ti panaglaylo. Saan ka nga umadadayo ije church? Do not detach yourself to the believers. Instead, dumakit ka madaydayaw ti Apo. Uray no maupupay ka nga mangkit-kita kinkwana. Dumakit ka kat ikararag mo maurnos turay ta madaydayaw ti Dios. There is masapul nga agsipot tayo. Gaputa daytoy iti strategy ti kabusor. No makita na ti unity iti church, mangaramid ket mangaramid ti pamayan nga mangwara iti church ni Lord. But kakabsat nga namati, let us become smart. Nasipot tayo kuma, nasiglat tayo nga Kristyano. Marirayaw ni Apo Diyos. Dawatak nga tumakdar tayo, amin. Glory to God. A fully charged believers. Anati kasta tayo, tapno iti kasta kat kanayon tayo nga, uray no, aglupay-pay tayo. Uray no kasladay tayo, mababanog ka nga kasta. But still nga, dati strength mo pay lang. Maintain your daily devotion. I am proud. Siyak nga kabsatyo. Kunak manon, hangko ibaga nga siyak ti kadakulan iti struggles na. No. Baka dapay dakdakil dito iti pagdadaanan na. Reng-reng-rengendak dagiti kakad. Agres ka. Even dito word casting tayo, mga ko, it is an encouragement and thank you. Thank you for that concern, for your prayers. Umidi agre-realize it is impossible for me nga agres ak. Gaputa every time kadwakmot ni Pastor Jan. Ako mo't nga mabalin nga panawan. I thank the Lord. Resting in the presence of God. Uray no daytoy bagi tayo aglulupoy ngem napigsapay lang tinakem madaydayaw ti Apo. Kababain nga istoryahan ngem uray ibagak. I was diagnosed almost 3 months on nga sumasakit ti tenged ko maawatan. Nagpa-check up kanayon ko madildili, nagpa-check up nga kasta ko na ni doktor. Chronic stress ka. Iti aramidok dito, you need to rest. Iti ikastante agres. So, maraydayaw ni Apo. In paubaya kadagiti leaders, dajay weekly ministry tayo, monitoring tayo. No kunak nga maturog ka na makaturog taagan andar ti panunot ko. The body is weak, but the spirit is willing. Kat we need. Deto'y bagi tayo kasapulan natin pumigsa. And I praise the Lord iti wagas iti Apo nga mang papigsa iti pisikal nga bagi tayo. Madaydayaw ni Apo. No! Bilang sika kat kasto iti pagdadaanam ita nga gundaway. And you need a prayer. Masapul mo iti kararag. San ka nga mabain kunam we are body of Christ. Agmay-may sa tayo dito'y. Kat talaga kasasapulam nga maikararag. You need to be empowered. Silulukat ti altar. Let us minister to one another. May kadito'y sangwanan. And we will pray. Kararag tayo. Ada? As we sing that song, let the weak say, I'm strong. Let the poor say, I'm rich. Hosanna, Hosanna. Hallelujah. As we worship Him. Kat mabalin nga no, dati
Kaya't na may kararag nga mabain. Dawato nga ititunggal may sa kada tayo kot. After nga kantaan tayo retoy as we worship God. Detay imam kabsat kat pinulutan iti Apo. Nga mabalin mo nga ipatay ita abagay iti kaabay mo. Kat ikararag mo isuna. Let us pray for one another. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Let the weak say I'm strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. It's what the Lord has done in me. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. To the river I will wade. There my sins are washed away. From the heavens mercy streams of the Savior's love for me. Yes. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. To the weak say, let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. Yes, God, it's what the Lord has. Shall we lift up our hands? Kiniapo, kinidayon tayo sa Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died. Hallelujah. Hosanna, Hosanna. Hosanna, oh yes, to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Come on, pray for your brothers and sisters. Ipatay mo dahil tayo imam kinkwana. Kahit kung nga ibaga tunggal may sa kada tayo, God appointed you, God anointed you to pray and declare His blessing. Hallelujah. Come on, raise your voice. Kararag mo na takaababay mo. Hallelujah. Thank you, God. Oh, naging tinakapkapsot, mapapiksada, itinaga na Jesus. Naging tinapakapoy, mapapiksada. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Oh, Hosanna. Hosanna to the Lamb that was slain. Oh, you died at the cross of Calvary. Indiyag mo kada kami ti panagbalay ki Apo. And Lord, I pray for your church. Oh, Lord God, continue to empower them. Continue to bless them. Continue to strengthen them, oh God. Hallelujah. Madaydayaw ka. Anyaman ti pagdadaanan ti tunggal may sa kada kami. Apo dagiti banag dagiti lalaki, dagiti amin nga ama, whatever their struggles, mabalin nga di workplace na, in their family, Lord God, in the community, Lord God, tulungan mi na empower this man. Hallelujah. Uray pa dagiti nga women, Lord, dagiti nga WM, Lord, empower them. Let that faith
deliverance in the name of Jesus. And even these young people, babae ka lalaki, Apo Diyos, Lord, we will continue to seek your face. We will continue to seek you with all our hearts, oh God. Apo, ray may sa kada kami. Awan ti mangi-give up, Apo, iti pamati na. We'll continue to preach the gospel. We'll continue to declare who you are. Hallelujah. Oh yes, God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Blessed be your name. Blessed be your name. Thank you so much, Lord God. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Come on. Hanto yung agdardaras. Nadadagin ti palagip yung akayat yung ay kararag. Sige, kararag yung. This is our time. Dapat ti time tayo kakabsat. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Let us pray for signs, wonders, and miracles. Oh, hallelujah. Dawatan tayo na ito'y kiniapo Diyos. Kasi inarami na ito'y mga believers in the book of Acts. Nagkararag na iti kastalaunay. Enable the men and women. Enable the young people that God itibiyag na mausar and people will see miracles. Hallelujah. Madaydayaw ka, Lord God, here we are. Willing apo nga kausarkin ka. And we'll continue to proclaim Jesus. Jesus from the man of Galilee who forgave us, who changed us, who sent the Holy Ghost. Ititunggal may sa kada kami that He will continue to teach us and guide us. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Blessed be thy name. Thank you, Lord. We give you praise, we give you glory, honor. In Jesus' mighty name. Amen. Sa kape agtutugaw, I want to share this song kanyayo. Katagbalin ko mga ragsak tayo dito yung song. I love that man from Galilee. Who is that man? Sino da jay? Jesus. Isuti ng pakawan kada tayo. Isuti na ibaon. Kini Espiritu Santo, tapno hindi kastakot mapabilid tayo. Praise God. Hallelujah. Sige, bagamit nakabay mo. Thank you. Iti kadam. Salamat ti prayer mo. Salamat ti encouragement mo. Hallelujah.